Chai, my people, e don happen again. Dem talk am say na only mama wey no get the interest of her children for heart, na e go open eye korokoro afternoon, the children go dey go astray. My people, Judy Austin supposed mother-in-law, Yul Edochie mama, Barrister Josephine Edochie, don call the attention of Judy Austin, her friend Infection Yansh Sarah Martins, and all her family members. Make dem call Judy Austin, make e leave her son Yul Edochie for waist. My people, IG on fire. Since yesterday, when Gistlover Violence Headquarter come out with the news how Judy Austin take send in fake prophet from Imo State, wey take deceive Yul Edochie, say na May be wan even kpai am, na May be wan even kpai Judy Austin son. Na the arrow return back to May Edochie wey go kpai Kambilichukwu. Imagine wetin Yul Edochie believe. Yul, when e be say na him dey act some movies wey dem go let us know say, omo, the fear of fake prophet is the beginning of wisdom. Na Yul come still dey fall for that kind of victim. My people, dem say May Edochie, really, she's traumatized. She don go through a lot, no be small. Like, this is the height of it. That Yul Edochie go accused her that she wanted to kpai him and even their son, Kambilichukwu. My people, Barrister Josephine don come out. My people, she don come out o. She say make Judy Austin leave Yul because Yul Edochie need total deliverance. Make Judy Austin abeg. When she carry Yul Edochie pregnancy 41 years ago, she no go meet Judy Austin or her family members for medicine at all. She no go meet Judy Austin and her family members for anything. Why Judy go carry her son useless am like this? My people, according to Barrister Josephine, Yul Edochie mama, say Yul, her son, might be under the influence of Kayamata. Yul Edochie might be under the influence of this fake prophet. They might have turned his head upside down. How Yul Edochie go believe such thing from a fake prophet? How Yul go even accuse May Edochie of such? Hi, my people. Barrister Josephine, according to wetin we hear, Gistlover let us know say she's so pained. Like, she no know what to do. All wetin she just want na make Yul Edochie come, make dem go for deliverance. Yul Edochie need total deliverance. Yul Edochie need to be delivered because the spell wey Judy Austin cast on Yul, my people, dem no know how long Yul Edochie go take before e go realize him mistake. Guys, una know say yesterday, Gistlover let us know wetin make Judy Austin body dey catch am up and down. Why she dey post all those recent videos for Yul Edochie verified Facebook page. How Yul Edochie take delete her pictures immediately Kambilichukwu RIP. Yul Edochie even warn Judy to stay off him for a while. Few days later, na so Judy Austin come call Yul Edochie for phone say a powerful, strong man of God, a prophet in Imo State, have a prophecy for Yul Edochie. Yul no know say that was the beginning of his downfall again. Yul come invite that man come him house for Ajah, Lagos State. My people, dem say the fake prophet, nothing wey no use mouth talk. Say May Edochie na him worst enemy. May Edochie dey even dey plan to kpai him. May Edochie dey plan to kpai Judy Austin and her children. Ah! Omo, fake prophets, like, I don't know. I don't know what to believe for this life. I don't know why e be say God dey give these people time. God is a patient God anyway, because the things wey all these fake prophets and fake pastors don do for this life, sometimes e go even make you no even wan go church. E go even make you no even know the real and the fake. E no go even make you differentiate the real pastors from the fake one, because guys, dem many for that our country, no be small. Na so from then, that was the beginning of Yul Edochie's second predicament. That was when Judy Austin had access to Yul Edochie's Facebook account. Yul Edochie give Judy Austin him Facebook account password. Judy Austin come begin post videos. Come even dey thank God say na so God save her as well. Her enemies be wan even kpai her. She was referring to May Edochie. Ah, Barrister Josephine, as a mother, quick quick o, quick quick, Make sure say you deliver Yul Edochie from this spell, from this demonic spell from Judy Austin. Na only God know wetin he and this fake prophet don do together to fit come lure Yul Edochie again to her harm. Hi, man. I no know. Gistlover say na all this one be the thing. Some women now, dem dey fear to plan life with man. Dem dey fear to build with man. Imagine May Edochie that started from the scratch with Yul Edochie. Now, Judy Austin and Yul target na to just send this woman to her early grave, to inherit what May Edochie have suffered and labored for. That is their main target. As a woman, before you dey follow man build, make sure say you are already a finished building o. Yes, because that man tomorrow go throw you like trash away and bring in his concubine into that home. My people, wetin happen to May Edochie so na lesson to every one of us. That is why Gistlover dey always tell us say in as much say that page, that Instagram page, Gistlover na for gbas gbos, but we dey learn a lot of lesson there. Una see wetin Judy Austin do. Well, like I said, as a good mother who have the interest of her children, who want the betterment of her children, who no go like make her children, any of her child kpai for her eye, you better stand up as a mother. Go more spiritual, go more deeper in Christ. Deliver that your son or daughter from every evil spell. It's unfortunate everybody know say Yul Edochie, all is not well with him. With all these things wey e happen, Yul Edochie, after his son's death, e still dey gallivant for social media with Judy Austin. That shows it that Yul is under a spell. Barrister Josephine, as the mother, don tell Judy Austin make e leave her son for waste, and even according to wetin we hear, dem wan carry Yul Edochie for the go deliverance. I pray this works o. I pray. I pray make this one work. I pray make dem fit do whatever they have to do, anything that is needed, just to set Yul Edochie free from every bondage. It's not really easy. This woman, the mother of Yul, Barrister Josephine Edochie, she don go through a lot. Imagine how her last child, Yul Edochie, brought shame and disgrace to their household. Well, she said she no go rest o until her son is free. My people, I so much love how they really no leave Yul Edochie for Judy Austin to just use finish. See how Rita Edochie dey come out, dey blast Judy Austin gbas gbos on every market day when e be say she wake up with violence. That is to show that they have Yul Edochie's interest in heart. Make dem no just abandon that boy for Judy Austin before Judy go send Yul Edochie to im early grave. Barrister Josephine, Yul Edochie mama, don stand up, say never, not on her watch, will Judy Austin turn her son into baby husband, into her remote control. Barrister Josephine don carry Yul Edochie, according to wetin we hear, for deliverance, and she don warn Judy Austin to stay off her son Yul Edochie to avoid more calamity, to avoid more trouble, because wetin Gistlover come expose about Judy, na the first time wey dem dey hear am. Dem no know say Yul Edochie invited a prophet over to his home that gave him that fake prophecy, wey come deceive am say May Edochie na im enemy. Ha! Make una stand up for una pikin Yul Edochie before it's too late o. I die no, no good for English. Make una no leave Yul Edochie for Judy Austin. That girl, she's desperate. She is indeed the first daughter of Jezebel. Judy Austin don sell her conscience. There is nothing a desperate woman cannot do. So Judy, there is nothing she cannot do to achieve her aim. My people, make una pray for Yul Edochie. Well, the family don stand for Yul as dem wan carry am go deliverance. Thanks, guys. This na Bazi News. God bless you massively. Hit on the follow button, and the least you can do to support me is help me share my video. I will see you all on my next upload. Bye.